di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. I'm gonna knock on you. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa. Aramon niya ito kanyang pong aldaw na ninin Webes. You don't come out. Thursday is today. The moon is bright. I'm gonna. And pag Thursday, mga tugang, alas 11 lang po kita. Pag alas 11, papasok ang ating friendship from DNR Regional Office number 5 para po sa programang Kapalibutan Tatamanon Ta. Every Thursday po yan, 11 to 12, para po ma-update kita ka mga programa, pangyayari, mga events na pinagigibo mga tugang kan DNR para mapangataman ang kapalibutan. Siyempre, kasarabi ang pag-update ka mga regulasyones para po sa tuya pong kapalibutan. Tangani pong dahil kita mabugtak sa alanganan. Because ignorance of the law excuses no one. Yeah, I'm gonna. Alright, ako sa lingkod, Mardela, dahil iba, salit sa naperotian. Tap on Siyempre, yan po dyan sa Lado Technical, Ronald Baldo. tonight when the moon. DCGP Social Media Department sa pong IT, si Jerome Nico Martinez. Sa newsroom, yan po dyan, mga tugang sina Jenny Matthew Balyaran at saka si Shara May Liron. Work from home si Nicole Ann Gloriani. Yaon man mga tugang sa luwa sa Megaforce Patrol sa kadagos na pangalap ng mga istorya. Langaning may balangibog sa manuaan na si mabukaan ng mga turog sa pansitan. Yan po dyan mga tugang sa 3rd District. At ang muyang Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Sa 1st District, si Pading Jomar Bien. Lagadi siya dara na TV to Santo Domingo and vice versa. Tap on you Yaon man sa Kapitolyo, kaya sa City Hall, si partner Alar Mario. when the moon. Diyan sa Regional Center Site, asin sa Legazpi Port District, Baby Angel Mustaza. Joshua James Bino, mga tugang dyan po sa Larga area. Asin siyempre ang bunso dyan sa Kapitolyo Provincial, si Karen Ala. I'm gonna Sa knock. mobile, Henry the Boy Mata. Ring on your bell. Ang mata ng DCGB sa kalsada, poging-pogi, lagi araw-araw. Come out tonight. The moon is bright. I'm gonna Daddy Boy. ring and tap until Sa mga birthday celebrators, happy birthday! Many times of the day, more life, prosperity, and happiness. wake up. And siyempre sa mga friendship natin dyan sa Cagaray Island, Vergara family, good morning. Yan, Baranda family dyan po sa San Pedro, sa Bagakay. Pagkatapos siyempre, good morning kay Kisses. Franco Niño Kilingan. Yan, good morning. Si Sir Bob Candano. Yeah, I'm gonna knock Pagkatapos si Sir King Rinaldo dyan po sa Bunker Hill. on your way. Siyempre si Sir Jeff Santos dyan po sa Queenstown, Australia. Bueno, mga tugang, uy naguran. Nangyari. Good morning man sa PYC Enterprises. Kay Primong Raul Calio at saka kay Maris. Good morning tabi dyan sa Indo. Salamaton sa palagos sa pag-assistir sa DCGB para magagawa ng maray na komunikasyon from the outside. Tagani po na mai-deliver ka mga reporters na asing kasi mga pagriban, mga detalles na malinaw para po sa mga taga-Bagantabay. Salamaton! Yan, basta radyo, ipiwais ninyo yan. 24/7 konektado kung maski daing lolo. Iba po dyan na bagong bagong klase ng radyo.
maski sa ka sa Pilipinas o maski sa ka sa Kinabang, pwede kang bumalda di sa DCGB. Come out when the moon's gone. I'm feeling all Ayan, inquire pa ka mo dyan kay, kay Primong Raul. Kunya na, digitalized na ang radyo. Dual. Pwedeng parang radyo at pwedeng parang telepono. Yan po tabi. Inquire kayo dyan, digital radio. Mga tugang, yung mga bagong sistema ko yan. And very soon, i-adapt natin yan digdi po sa DCGB para po mas malinaw ang delivery kan mga pangyayari maski nga kita. Ayos ang wonders of science talagang day po na matatawadan na sa parte kang buhay mga tugang, yun na po yan ang satuya na perming magiging kakibat. Kaya baga magayon din na pinagtiwala ng DCGB kan Department of Science and Technology na digdi sa tuya ilon sa usendang programa. And tomorrow, dahil first Friday, yan po tabi makakaiba ng tasindagirare. And I think friends from Kamsur, ang sa tuyang mga makakasabay may hub duman, kang digital hub na makapang-interact mga tugang duman sa iba-ibang klase ng mga imbensyon sa siyensya. Pag-urulayan na po yan sa aga. Via Zoom sinda sa aga. Okay? First Friday and then third Friday of the month. Nakakasabay ito po sinda. Okay? O bueno, mga tugang, duwaranta na po ang mga informasyones na kuwanta na tulos ang linya mga tugang ni Baby Angel Mustaza. Baby Angel, good morning! Let's come in. Yes, good morning, Sir Mar. Good morning sa kayong mga paraan tabay. Ayun na mga tirada mo ngayon. Aram ko, tapos ka na. Kay pa, Sir Mar. Tigyan na ko pa sa natagarin niya ko. Kaya ko magtumarki, tabata may sabak sa aga. Iyo, may sabak sa aga. Ano yan? More water lang yan. Pakiurunan ko na, Sir Mar. Dapat dyan di ka magpauran. Tangay hindi Opo. magulpe. At Opo. saka ano lang yan konting tapik. Tap in the back. Ayos na. Alright, yeah. Anyway, Sir Mar, sa mga dugang tapapong bareta, kay puhan na makapag-sumitira sa nanin letter of intent, ang mga establishmento de negosyo na may existido ng Memorandum of Agreement sa Food Terminal Incorporated o itong FTI para sa giraray na maka-avail sa ining programang Benting Bigas, meron na. Igwa na? Ngaro, salbay dahi pa man. Igwa na daa. Igwa na salbay? Igwa Na may Sir Mar. agreement with FTI? Opo. So, LCC baga, Sir Mar, ang primero kayan. LCC. Ayun nga ba. LCC. Ayun. Opo. Sa private yan private? Opo, private. Okay. Ini Sir Mar, na paliwanag ni Dolly Bicol Regional Director Imelda Deding Gatinaw kung sa inkan last time na nagampang ini sa media, nasa 31 mga employers group na may existido ng MOA. Asin sa ngunit na pagkipaghuruntang ngunit na pagkaaga, nadugangan pa ini Sir Mar, nasa 23 na mga kumpanya, employers group, dahil lang tayo mga saradit ngayang kumpanya na nag-merge na duman sa existing MOA with FTI, duman sa mga darakulang kumpanya. Kaya piga-apod nga ini na employers group. Sinabi ni Gatinaw na inkaso handa naman da giraray Sir Mar ang sarong establishmento na maka-avail giraray nin bagas sa kantidad na 20 pesos ang kada kilo, pero na silang submit nin letter of intent sa FTI na naka-indicate naman ko na perang kilo nin bagas sa indang babakalon para duman sa indang mga empleyado na konsideradong kaibahan duman sa minimum wage earners. May ko na yan, may sakop na kung pirang volume at saka kung pirang bulan lang yan na pwede mag-run? Day man po, Sir Mar, as long as na kayang magbayad sa itong Okay. employer kung pampirang mga persona ang nababakalon po nila, and as long as may MOA po Ayun. and nagpahayag din kahandaan, pwede silang makabakal po. Yan, sabihin, madepende yan sa kapasidad kang employer kung pirang kaya niyang asumiron ngayon na pambakal, tanganing ipabakal man sa mga empleyado niya. Oo, and depende din yan, Sir Mark, kung pirang mga minimum wage earners duman sa idang kumpanya ang nagpahayag din interest na gustong makabakal ki bagas sa kantidad na 20 pesos. Roger on that. Yeah, submitted yan sa DOLE and then DOLE will assist.
Opo, Sir Mar. Okay. And itong nasa 31 plus 23, 54 na ining mga employers group na naigwa na ni existing MOA, and then sabi ni RD Dedeng Gatinaw, sobra na ngayon sa 6,500 na minimum wage earners sa Bicol Region ang nabenepisyohan kan programang Benting Bigas meron na. Mhm. So yan sa Sir Mar ang mga dugang tapong informasyon halis sa luwas sa Intel Mustaza DCGB News. Thank you very much, Baby Angel. Yan po mga doon nato mga impormasyon, mga istorya, mga tugang sa tuya pong palibot. Yan. So mga employers na tabang na para po diyan sa pagpabakal po ng 20 pesos kada kilong bagas sa mga minimum wage earners. As per requested yan mga tugang kang kan Dole, secretary diyan po sa Department of Agriculture na i-accommodate. And then nangyari na po dito sa tuya, yung LCC ang inot na nagtumar party po diyan, no? And then nagsunod na may 31 na mga iba pang mga employers ang naglaog po diyan sa programa as per report mga tugang ni Director Dedeng Gatinaw, kang Dole Regional Office number 5. Alright? Okay, duman sa mga kababayan to, effective kasud ma. Day na po pwede na magkwari diyan po sa mga tinawan ng permiso, suspendido ang pagkwari. Dahil po naman sa Executive Order number 021 series of 2025 ni Governor Noel Rosal. So may paglilinaw man ngani na sa mga masunod ngaya, may mga mahiling, posible may mahiling na mga nagdadaralagan dyan na mga truck na kargado ng aggregates. Pero iyan nga sumangali sa stockpile. Pero dahil bako man automatic mga tugang na pwede sinatulos na maghakot kayan. They will be subject mga tugang for audit and inspection kan Tenro, kan binilog na task force para hilingon kumpira ang volume kayan mga tugang na stockpile ninda. Yan. After that, saka sinda may clearance na tutugutan na sindang maghakot kayan na may pabakal na po yan ninda. Pero ito po na pagkalkal, yung mga activity mismo sa mga quarry sites na sa indang inaplayan, suspendido po yan hanggang sa Nobyembre. So ang pakiuron, mga tugang kang gobernador, pag may nahiling na nagkukurukalkal dyan, mga tugang sa mga quarry sites, iusip ang pinakamagabat na padusa mga tugang sa magbabayular, iyo po ang pagkansilar kang permiso o dahil na makakarenew mga tugang kang permit. Iyaw. So yan po tabi ang mga paglilinaw pa para po duman. Medyo kaya palang kampit sa so mga truck na harali dyan sa mga pamit sa Kambulkan mayon, mga makaskason. Sigang pang Orobertik, tama Orolin. Orolin na. Kaya sa mga motor, nagigirit-git man. Di mo yan medyo mabawas-mawasan ang mga nagdadaralagan pong kulang truck dyan. Okay? Anday lang malinaw, mga tugang, there are, ikot dyan sa pamitisang Kambulkan, na tinawan mga tugang ng permiso kan Mines and Geosciences Bureau. Itong sa mga sobra 8 hektaryas na mga pig-apply as in tinugutan. Pero MGB ang nagtaw kaya ng permiso. Di talang aram kung iyan sakop di po sa executive order ni Gob. Ay Karen, paki-aram daw yan dyan, no? Itong so inisyuhan ang tingning permit kang Mines and Geosciences Bureau. Ano yan? Kasabay digdi sa dapat magpunto na magkwari dyan po sa pamitisang Kambulkan. I presume na ining so mga tinarawan ining permit mga tugang kang gobernador under the local government operation yan, di ba? Yung so tinaon ng permiso na pwede ka magkwari din ng araw kaning volume. Pero iba man sus pinagtawan mga tugang kang ining MGB, so darakula yan, large scale. Pakiaram na lang tabi Karen dyan po sa kung yan sako pa
Sabi kang iba, garo ngayon may nagdadaragang pangtak ini. Ayan po tabi. Duman sa mga kababayan ta. So, iyan ang mga sistema ta. Ang sabi, mga tugang, rainy season na. And sabi duman sa executive order, mga tugang, magkakanigo, mga tugang sa provincial government Kangalbay, na gumibo ng proactive measure para mapreventaran ang pagkawara ng buhay as in propriedad na resulta mga tugang kan over-quarrying. Yan. May mga initial na mga impormasyones na sunainot na nga ni na sinararado na nasubrahan na mga tugang kan itong kinua na aggregates base duman sa indang tinaong permiso. Tayon may bulyo man sa nakumpira na cubic meter ang itinaw sa imong kwaon, iyo sana yan na dapat na kwaon mo dyan. Pag nagsubra ka dyan, ay may problema ka na. O kaya may pito baga na sinuspindir dahil iyo po yan mga tugang sunaging resulta kang pag-inspeksyon. Alright? O di, pangatamaan na tapos yan pong palibot. Tangani po na, ano yan, dahil kita magkaigwa ng problema. Ngayon, di, yan. Ang sabi, may ano yan, may mga gigibuhon, mga tugang, na audit sa loob ng 7 aldaw, mga tugang, matapos na ipaluwas yung executive order. So, Provincial Enro, Mines and Geosciences Bureau, Region 5, DNRE MB5, saka Albay Public Safety and Emergency Management Office, o APSIMO, isindaan makondukta mga turing audit. Ang commander po dyan, mga tugang, na mag-oversee kang compliance, kan direktiba, as in mag-preside sa mga gabos na meetings kan audit team, si Provincial Administrator Raul Ruli Rosal. Yan po tabi adi. And within 30 days, sa date kan first meeting kan team, sarong detalyadong report, mga tugang ang dapat na isumitir sa gobernador na naglalaman ka mga minasunod. Yan, ecological and geological risk associated with current actual quarry site, comprehensive rehabilitation plans and policy reforms for sustainable quarrying. Tapos, noted violations on quarrying operations in Albay and recommendations for its noted violation. Yan po yan tabi, adi, para duman sa mga kababayan ta. So, maliwanag, mga tugang na hanggang Nobyembre, wala akong dapat na mag-quarry. Diyan po mga tugang sa paminsang bulkan, as in sa iba pang mga pinagkakwaraan. Pero after na mabisita, ma-determine sa volume na naka-stack, tawaning clearance kan task force, pwede nang ipabakaluhakuton kan mga permittees so send na mga stockpile. Iyo po yan tabi ang patakaran. Pero kung dahil pa ng clearance, asos nagbiyahe siya, nadakop, may problema siya. Di ba? Kaya magsurunod na lang po tabi para yan si kakaray kang kagabzan. Alright? Ba no, mga tugang, duman po sa mga kababayan niya to, mag-ingat-ingat sa nakita pirmi sa tuya pong pagbabiyahe. And then, pati na po dyan sa mga lugar ng mga pinagre-reblock. May mga panahon, pagkakataon na talagang matindi ang traffic. Kaya pirmi kitang magpaabong mga tugang kan sa tuya na pagpasiring dyan. Sa mga dudumanon ta, magpaabong din sa mga sarong oras. Tangani po na day kita maipit mga tugang sa traffic. Tayo po yan ang sitwasyon na po nyan. Duman sa mga kabarangay ta, magkunyan po kita, magpasiguro pirmi. Okay? And then salamaton ta, naglayas na mga tugang si Kiko. Outside na kang Philippine responsibility and hopefully wala pong sumunod. No? Alright, so good luck na lang sa mga participantes, mga tugang kan start presentation kan Ibalong Festival sa aga po tabi. 500,000 pesos yatang at stake niya na. Doon sa mga kababayan tayo. Okay, o paano mga kapatid? Ako po iskeda na. Dili po sa programa, tangani po na maka-start sa oras
At kaya po mga kapartner po dyan from DNR Regional Office number 5 para po sa programang Kapalibutan Tatamanon Ta. After the news break po yan. Parang kabilog na tropa. Ako po si Mardela. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Bye-bye. Abangan